Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, эфиры информацион рауагъд абон студийы Часиаты Алинӕ цыбыртӕй нӕ рауагъды. Ӕппӕт фарстытӕ дӕр скъуыддзаг ӕрцыдысты бӕстонӕй. Нӕ республикӕйы ахуырады министр ӕмӕ Уӕрӕсейы ахуырады министрады минӕвӕрттӕ хсӕн уагъд ӕрцыд онлайн-конференци. Профилактикон ныхӕстӕ фӕсивӕд ӕмӕ хистӕртимӕ. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ фӕлладуадзӕн бынӕтты уадзынц рейдтӕ. Режиссер Мурат Ногмовы дебютон аивадон киноныв театр ӕмӕ кинойы актер Карсанты Гурам ахъазыд бинонты комедион мелодрама «Зӕронд цӕргӕсы». Хуссар Ирыстоны ахуырады министр Лолаты Аслан ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон рӕзты министрады минӕвӕртты хсӕн уагъд ӕрцыд онлайн-видеоконференци. Цы вазыгджын фарстыты фӕдыл уынаффӕ кодтой, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕйы репортаж. Нӕ республикӕйы райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕн тӕвдаходӕн бацӕттӕ кӕныны архайды пълан сфидар кӕнын ӕмӕ координаци кӕнын уыд Хуссар Ирыстоны ахуырады министр Лолаты Асланы онлайн-видеоконференцийы сӕйраг темӕ йӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон рӕзты министрады минӕвӕртты хсӕн. План нами подготовлен с коллегами, подготовлен по поручению исполняющего обязанности президента Республики Южная Осетия Марата Аркадьевича Камболова. Такие договоренности были достигнуты в результате его командировку в Российскую Федерацию и встречи с Сергеем Сергеевичем Кравцовым, министром просвещения Российской Федерации. С нового учебного года мы планируем ряд мероприятий в городе и в районах республики, чтобы учащиеся начальной школы имели возможность получать горячее питание. Ныридӕгӕн лӕмбынӕгӕй бакуыстой ӕппӕт фарстытыл дӕр. Нуазыны донӕй райдайгӕ республикӕйы скъолатӕ хӕрзгъӕд продукттӕ ифтонг кӕныны онг. План за некоторыми корректировками взят за основу. Он предполагает и принятие нормативно-правовых актов по организации, значит, определение штатной численности, в том числе и поваров в образовательных организациях, значит, предполагает создание горячей линии Министерства образования по вопросам питания, чтобы родители обучающихся имели возможность оперативного реагирования по тем или иным вопросам, тоже связанными с организацией питания. Существует, конечно же, определенная форма отчетности, по ней тоже шла речь, чтобы ежемесячно соответствующие отчетные документы тоже готовились. То есть все заинтересованные органы республики вовлечены в этот вопрос. Хъыгагӕн, республикӕйы ис ахӕм скъолатӕ, кӕцыты райдиан кълӕсты ис ӕрмӕстдӕр иу кӕнӕ дыууӕ сывӕллоны. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдонӕн арӕзт цӕуы аходӕны альтернативон пълан. По этим школам есть понимание того, что денежные средства, выделяемые на одного обучающегося, так или иначе будут доведены. Будет создана рабочая группа в зависимости от месторасположения образовательной организации и совместно с представителями санитарной нашей службы, с помощью консультативной помощи Министерства труда, мы, конечно же, определим вот эту адресную целевую помощь этим обучающимся, чтобы они тоже имели возможность либо в виде продуктовых наборов, либо каким-то другим способом как бы получать вот такую услугу. Лолаты Асланы ныхӕстӕм гӕсгӕ райдиан кълӕсты ахуырдзауты хъарм аходӕнӕй сифтонг кӕныны фӕдыл ӕппӕт организацион фарстытӕ ӕххӕстгонд хъуамӕ ӕрцӕуой ахуыры азы райдианмӕ. Цоциты Фатимӕ, Куыдзейты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты директор Гаглойты Робертӕн лӕвӕрд ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны зонадон сгуыхт кусӕджы кадджын ном. Указ бафыста Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Гаглойты Робертӕн ацы кадджын ном лӕвӕрд ӕрцыд археологон зонӕдты рӕзтмӕ йӕ хайбавӕрд ӕмӕ ӕнтысын куысты тыххӕй. Гаглойты Робертыл ӕрӕджы цы хӕс ыстаазы, у историйы зонӕдты кандидат ӕмӕ профессор, Централон Кавказы археологион фӕдыздӕхӕны нымад специалист. Гаглойты Роберт разамынд лӕвӕрдта бирӕнымӕц археологон экспедицитӕн, уый фӕрцы иртӕст ӕрцыд бирӕ рагон цыртдзӕвӕнтӕ. Дарддӕр кӕнӕм дыууӕ министӕм азы хӕсты хроникӕ. Ӕстдӕс азы размӕ, цыппӕрӕм августы уавӕр карзӕй-карздӕр кодта. Рӕстӕг куыд ӕвдыста, афтӕмӕй ирдӕй зынд Гуырдзыстон кӕй хъавы Хуссар Ирыстонмӕ ӕрбабырсынмӕ. Нӕ радон ӕрмӕг у дыууӕ министӕм азы цыппӕрӕм августы цаутыл. Цыппӕрӕм августы боны дыккаг ӕмбисы Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрад ногӕй хъусын кодта, Цхинвалы горӕтгӕрон барадхъахъхъӕнӕг органты постытӕ ӕхсӕвы ногӕй кӕй ӕхстой, уый тыххӕй. Гуырдзыстон алырдыгӕй дӕр йӕ гарзджын тыхтӕ кодта республикӕйы арӕнтӕм хӕстӕг. Гуырдзыстоны ӕфсӕддонтӕ ӕхстой Знауыры районы Мугуты хъӕуы мӕрддзыгой адӕмы. Мидхъуыддӕгты министр Миндзайты Михаил йӕ интервьюйы бынӕттон дзыллон информацион фӕрӕзтӕй сӕ иуӕн радзырдта, зӕгъгӕ, Мугуты хъӕумӕ кӕй ӕхстой ӕнӕрынцойӕ. Уыцы бон хъӕуы йе нусон бынатмӕ фӕндараст кодтой барадхъахъхъӕнӕг органты кусӕг Гӕбысты Анатолийы. Уый фӕмард фыццӕгӕм августы ӕхсӕвы Уелиты хъӕуы мидхъуыддӕгты министрады посты гуырдзиӕгтӕ кӕй ӕхстой, уый фӕстиуӕгӕн. Уыцы постӕй ма ӕхстой мӕрддзыгой адӕмы. Ахӕм гуымиры акцийы фӕстиуӕгӕн фӕмардуӕвӕджы бинонтӕ ӕмӕ ввахс адӕмы бахъуыд зианы Мугуты хъӕуы сӕ сӕрмагонд хӕдзары кӕрты баныгӕнын, фехъусын кодта Миндзайты Михаил. Уыцы бонты иу ӕмӕ дыууӕ хатты ӕхцаты бын нӕ бахаудтой паддзахадон телеуынынады исӕн къордтӕ дӕр. Эфиры репортажтӕ се ппӕт дӕр баст уыдысты, уавӕр кӕй карздӕр кодта, ууыл. Ну, было видно, что они создавали, так сказать, условия для последующего вторжения. Так сказать, весь трафик старались перекрыть, чтобы не дать возможность передвигаться нашим вооруженным силам, подразделениям по приграничным районам Южной Осетии. Поэтому у нас вот все наши сюжеты были связаны именно вот с этим обострением обстановки не только военной, но и политической тоже. В конце концов, мы думали, что все обойдется, как обычно, военными провокациями. Но, к сожалению, с каждым днем напряженность нарастала, появлялись убитые. Город обстреливали не только, скажем так, минометами, но и снайпера работали. Хуссар Ирыстон иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ сидт уавӕр ӕндыгъддӕр кӕнын ӕруромынмӕ ӕмӕ Гуырдзыстонӕй цы тӕссагдзинад цӕуы, уый ӕмвӕзад фӕныллӕгдӕр кӕныны фӕдыл, фӕлӕ дунеон ӕхсӕнад ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон организацитӕ ацы сидт ницӕмӕ дардтой. Все же такое было ощущение, что ситуация нагнетается. Кроме того, наше телевидение, оно отслеживало, записывало эфиры грузинского телевидения, и там можно было понять, с учетом нашего опыта, что что-то будет очень серьезно, потому что вот грузинские СМИ создавали, так сказать, психологический фон для последующего, так сказать, вооруженного вмешательства. Разные там инсинуации, обвиняли во всех смертных грехах, ну, короче, создавали, так сказать, информационный повод для последующих действий грузинской армии. Так и, в принципе, получилось. Хӕст кӕй цӕттӕ кӕнынц, уый фӕдыл дзурӕг уыд 2000-ӕм азы июлы дыккаг ӕмбисы Гуырдзыстоны территорийыл Америкӕйы Иугонд Штатты ӕмӕ Гуырдзыстоны иумиаг ӕфсӕддон ахуыртӕ ауадзын дӕр. Куыст цыд Хуссар Ирыстоны ныхмӕ хӕстон архайдтыты тактикӕйыл. Уый фӕстӕ ахуырты хайадисӕг Гуырдзыстоны ӕфсады дӕлхӕйттӕ ӕвӕстиатӕй ракодтой Хуссар Ирыстоны арӕнтӕм ӕввахс рӕттӕм. Уыцы иу рӕстӕджы ма Гуырдзыстоны хицауад йӕ адӕмы эвакуаци кодта, хӕст кӕм хъуамӕ райдыдтаид, уыцы бынӕттӕй дӕр. Уавӕр кӕй фӕкарздӕр, уый фӕстиуӕгӕн фидауынгӕнӕг тыхты контингент раконд ӕрцыд фӕтыхджындӕргонд ӕфсӕддон цӕттӕдзинады режиммӕ, ӕвӕрд ӕрцыдысты цӕстдарды уӕлӕмхас постытӕ. Плитьяна Владислав Пащенко, информаци рауагъдабон. Цасфӕнды рӕстӕг куы рацӕуа, уӕддӕр нӕ адӕмӕй рох никуы уыдзысты 2000-ӕм азы хӕсты цаутӕ. Уыцы уӕззау бонты цы хъизӕмӕрттӕ баййӕфтой, уыдон. Ахӕм хъӕу нӕ баззад, знаг йӕ фӕд кӕм нӕ ныууагъта. Нӕ абоны ӕрмӕджы равдисдзыстӕм, Цхинвалы районы Сатихъары адӕм знаджы ныхмӕ куыд лӕууыдысты, уый. Цӕфтӕ ӕмӕ мӕрдтӕ, сыгъд хӕдзӕрттӕ, ӕдзӕрӕг хъӕутӕ. 2000-ӕм азы август йӕ иувӕрсты нӕ ацыд Цхинвалы районы хъӕутӕн дӕр. Уым стырӕй чысылӕй сыстадысты сӕ райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕнынмӕ. Хиаразгӕ ӕхсӕнгӕрзтӕ, кӕнӕ та ӕрмӕст ӕфсӕйнаг лӕдзгуытӕй хотыхджынӕй хъахъхъӕдтой сӕ бӕстӕ ӕнӕацӕугӕйӕ. Ӕвдисӕнтӕ куыд зӕгъынц, сӕ зӕрдӕ уыди ӕрмӕстдӕр иу хъуыды: знаджы ӕввахс ма бауадзын. Уӕд 2000-ӕм азы хӕстӕг хъӕуты цӕрджытӕ сарӕзтой батальон. Мынатарам август райдӕдта мӕ августы, августӕн цӕмӕ ӕвдисуй, хумӕн мӕ уцӕдат артӕгӕн ахӕм ирон адӕймаг, ахӕм ирон лӕг ма бахъуыды кӕна, 08, 08, 08 ма бахъуыды кӕна. Тынг дзӕбӕхӕй хъуыды кӕнӕм. Август ӕмӕ 2000-ӕм азы мӕнӕ куыннӕ мӕ стацидис, уый саутӕныл цыдис. Уӕнӕ мыдис, батальон нӕ мыдис. Мӕ уыцы батальон лӕг, батальон чеди. Мӕнӕ фылдӕр фӕсивӕд лӕсты батальоны мидӕг. Ӕртӕ нӕ мыдис. Первый рота, второй рота, третий рота, уыдистам, миномет уыдистам, АГС уыдистам, СПГ расудта. Ну, különben ӕфсӕддон хабӕрттыл мӕ гӕсгӕ алыппӕт дӕр рӕстӕгӕгтӕ уыдис. Фылдӕр йӕд адӕм, цӕмӕй мӕнӕ нӕхи бахъахъхъӕдтам, цӕмӕй мӕнӕ абон мӕнӕ нӕ Ирыстон бахъахъхъӕдтам, уый тыххӕй Адам умма мавдистан дагана зад бинужден исма шишту да сагухма мигана касем мигана мастар никама мохла бурган никама гутом мена бохла кануи сақа бохла кануи сана сақа зат бохла кануи содам дар Ыстам августы ӕхсӕвы адӕм ӕвзӕрстой уӕззау рӕстӕг. Сӕ иувӕрсты тахтысты тыхджын артиллерийы ӕмӕ бирӕхаттон ракетон системӕ Грады снарядтӕ. Бӕстӕ рызт сӕ уынӕрӕй. Охвадалу дистам коммунни пункту дистам. Ма уже сабыргай сабыргай райтой колонта 7 в 11 часов юанда сахата изар, ну, 23:00 юандас изар юанда сахата. Ма самах кам дистам мох мол сдарзан дисте. Ма се уже вертам мена горат ма дар мена юс кона фасам юс кона бос мена никоз ма куд фаса дисте ерд ма куд фаса дисте. Мена also бос катам куд фаса дисте юл дар мох мазан дисте. Третий рот аудис мена садиқ рудон хоқат мена садиқ арф ма хел чой. Первый рот аудис дименис ма первый рот ай ма ноҷ дистам მიდამეტის ვოტა და მე ოგესტარ უდონ თალამ ხუტამ სარაბუკ მა მე უმეროზ მა დარი ხუთენ ხასდი ზახე ყდე ქანო თუი სარაბუკე ხასლოჯოდეტო სარაბუკ ოლხა ოლეხ ზარდაჯი სარაბუკე სტორი მას ლოსმე გუდნა ფარა მოხმა ჰუ როგაი მოხმა шестого но седьмого чериянам я თქვეს 100 ზაღზა ფაროსოვი. Цхинвалы районы хъӕуты цӕрджытӕ баиу сты Дменисы астӕуккаг скъолайы бӕстыхайы уыд рӕстӕгмӕ штаб. Знагӕн йӕ фыццаг нысан уыд командӕгӕнӕн пункт скуынӕг кӕнын, фӕлӕ сӕ бафӕлвӕрдтытӕн нӕ уыд бӕллиццаг ӕнтыст. Одун садиқарута мен амхис одун амчи боттеста удуни марайтуй хатсен диминисатта сорабуканам се одуна са четвертый остаказан им земли четвертый са механизированная бригада. Ну, са общая численность людей где-то около 2500 военнослужащих, у нас босс мена мах направление. ما اخسرنا مجي ما من ارجع دار وجه كريدت تو خاص خاص كدو افتر تو مختار ولا خصلامه دخول фыццаг когда может худа канзестут ереде цедурис полицейский отдел ереде полицейский отдел куди вы офта назур панафала фыццаг эс прхуттам махума манам я наоборот Д30 Д30 там лапудес бодун кутам жар лапутам дола валя полиция тавлесте адабе масурге фихту ма фыццаг бархудун са фыццаг цел уцел та ма фихс. Райсомӕ ӕстӕм августы информаци цӕуын райдыдта мӕрдты тыххӕй. Уыдон уыдысты именно ровно до седьмого на восьмого ахсам може разртой полвторого нам лишь уже сидят ту мама оден зур иудар фазионесте тай тбилистам уи ეдай გროტ ესაფეხსტუი გროდ ეტაფაზაბეს ხელჩვე გროგიმ ნაფასაფის მინომეტ сколько 120 ვახოდა გეზუმნამ ლეონიდ ვითას ემა ხასკას ქუტტო მა მენა ბნია დმის ხიზა ვითა ვიდარ როთ ვლადიმირ ასემა ხასკას ქუტტო უთხსანა მერცი მასტერ სპორჟანა უთხსანა სპორჟანა ეს მასტერ восьмой года ма восьмой число ина число такой на каминета на ზურმ თამნა მომწყავასტამ ლონი გერაის საროსტავი მა ბუმნა ქამესტამ ჰორგი ولا مستور مرقوبة هستا كزغزام دست دوا بي ام بي ما سيبتو поддерживать курто вам на фатята для donc ما بي ام بي دارس برخوتوي اما ز муса дуа солдат моргадра куттуй ма тынгышта герай сорасто ю састажи мина гохам герай соразва цагдачи састо гераз мевди си ман дросталионид. Сатиқары цӕрджытӕ стыр уӕззау зӕрдӕйы равгимӕ мысынц се мхъӕуккаг ӕвзонг лӕппу Дыгъуызты Руины. Уый фӕмард снайперы нӕмыгӕй. Мӕнӕ Руины тыххӕй мӕ фӕнды зӕгъын, тыхджын дзӕх лӕппу уыди, хорз лӕппу, ӕгъдауджын лӕппу, ныфсхаст. Ацыдысты хъӕуы лӕппутимӕ, сӕхи найынмӕ, ӕртӕ Леохимӕ. Сӕхи найын байдыдтой, сед кодтам, ой, бадти афтӕ Леохи былыл, бадти ме снайпер фехста ме амардта, уыди 3 августа. 3 августа лӕппутӕ паникӕ дзы рауади, ралидз-балидз, ралидз-балидз, ме раскъӕфтой, ме больницӕ сскъӕфтой, фӕлӕ Тицол баххуысси. Ӕмӕ дзы ноджы фехстой уыцы бон третийы Лулуты Альберт. Уый дӕр фехстой, фӕцӕф и аивӕрзти уый. 2 ӕстӕм азы август Хуссар Ирыстонӕн ӕрхаста ӕгъатыр хӕст, кӕцы нын нӕ арфӕйаг ӕмӕ бӕркадджын зӕххӕй сӕфта ӕппӕт удгоймаг. Сабыр цард сӕм ӕрыздӕхт хъӕуы цӕрджыты фидар удыгъӕды руаджы. Се хсардзинад, хъӕбатырдзинад ӕмӕ сын ныфсхастдзинадыл дзурӕн ис сахатгай. Четхъоты Регина, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд Абон. Мидхъуыддӕгты министрады дӕлхӕйтты кусджытӕ рейдтӕ уадзынц горӕты фӕлладуадзӕн бынӕтты. Сӕ нысан у ӕхсӕнадон фӕтк бахъахъхъӕнын. Сӕ уагахасты тыххӕй ӕрыгӕттимӕ уадзын профилактикон беседӕтӕ. Рейдтӕ уагъд цӕудзысты ӕппыныдзух. Уый фӕдыл Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Мидхъуыддӕгты министрады цалдӕр дӕлхайы кусджытӕ изӕрыгӕтты уадзынц рейдтӕ. Хуыбылты Валерийы номыл парчы милицийы кусджытӕ ныхас кӕнынц цӕрджытимӕ. Сӕрды райдианы куыстуат фехъусын кодта ӕхсӕнадон бынӕтты фӕсивӕд ӕмӕ хистӕр кары адӕмимӕ уагъд кӕй цӕудзысты рейдтӕ. Хайад сӕ исдзысты милицийы кусджытӕ, патрулон посты службӕйы кусджытӕ, ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл инспекци. Ацы азылдтытӕ уагъд цӕуынц изӕрыгӕтты, уынгты фылдӕр адӕм куы вӕййы ӕмӕ фыдракӕндты тӕссагдзинад уӕлдӕр куы вӕййы, уӕд. Нами также выявляются подростки, которые устраивают драки между собой. В отношении них составляются материалы и направляются в комиссию по делам несовершеннолетних при администрации города Цхинвал. Ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл инспекцийы сӕргълӕууӕг Тедеты Инал дӕр бацымыдис кодта ӕрыгӕттӕм, куыд ӕрвитынц сӕ рӕстӕг ӕмӕ сӕ сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодта изӕрыгон ӕддейӕ ӕнӕхистӕрты цӕстдардӕй ӕрвитыны ӕмгъуыдтӕ, уымӕн ӕмӕ къаминдатон сахат кусы 11 сахатӕй 6 сахатмӕ Цхинвалы администрацийы уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Данным постановлением в ночное время нахождение несовершеннолетних на улице запрещается без сопровождения взрослых. Нами также выявляются лица, употребляющие алкогольные напитки и находящиеся в состоянии алкогольного опьянения в общественных местах. В отношении них также составляются административные материалы, и они подвергаются административному штрафу. Парчы кусджытӕ арӕх фенынц ӕрыгӕтты хсӕн ӕнӕмбӕлон уагахаст. Ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, афтӕмӕй парчы милицийы кусджыты куы фенынц, уӕд уый хурзӕрдӕм бандавы сывӕллӕтты уагахастыл. Paljoduk megkászni joftágin, orachrán vagy joftágit szvellette rogolikány rokalávoma. Zomi csajszer rottin kászni számar szober kány joftágy stekhaltik daj kudead. Paljoduk meg jach zsúrin számláká, jogurin számláká, szachadágó vajncsnáká, szasharám bira. Джиоты Заремӕ Цхинвалмӕ ӕрцыд уазӕгуаты. Дисы йӕ бафтыдтой, парчы цы ивындзинӕдтӕ ӕрцыд, уыдон. Фӕлӕ ноджы тынгдӕр дисы та бафтыдтой, сывӕллӕттимӕ чи ныхас кодта ӕмӕ фӕлладуадзӕн бынаты фӕтк чи хъахъхъӕны, уыцы милицийы кусджытӕ. Ардӕм рацыдыстӕм, тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, тынг, тынг. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ Чъребайы хицауадӕн ахӕм улӕфӕнтты чи скодта сывӕллӕттӕн дӕр, хистӕртӕн дӕр, кӕстӕртӕн дӕр, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Мӕнӕ сӕ федтон, сӕрдӕбон сӕм кастӕн, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Кӕй зилынц милицӕйы кусджытӕ дӕр, кӕй хъахъхъӕнынц, мацы ӕрцӕуа, уый тыххӕй уыдоны дӕр сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Ӕз куы зӕгъын, мӕнӕ мӕ чызджытӕн дӕр ма ахӕм диссаг никуы федтон. Районы милицийы кусджытӕ ныхас кодтой хистӕр кары адӕмимӕ дӕр. Ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл инспекцийы сӕргълӕууӕг Тедеты Инал ӕрсидт ныййарджытӕм, цӕмӕй ӕхсӕвыгон ноджы къӕрцхъус дарой сӕ сывӕллӕтты уагахастмӕ. Родители, огромная просьба более внимательно следить за своими детьми, контролировать их поведение вне дома, чтобы они не попадали в нежелательные ситуации и с нежелательными последствиями. Ахӕм рейдтӕ уагъд цӕуынц, цӕмӕй ӕрыгӕтты фӕлладуадзӕн рӕстӕг уа ӕдас, хъахъхъӕна сӕ ӕвзӕргӕнджытӕй ӕмӕ ӕнӕзакъон архайдтытӕй. Ӕрсидтысты сывӕллӕттӕм, цӕмӕй ӕхсӕнадон бынӕтты сӕхи дарой ӕмбӕлон ӕгъдауӕй ӕмӕ кад кӕной хистӕр кары адӕмы фӕлладуадзӕн рӕстӕгӕн. Четкъуты Регина, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Режиссер Мурат Ногмовы дебютон аивадон киноныв «Зӕронд цӕргӕсы» рольтӕй сӕ иу сыххӕст кодта не мзӕххон хуссарирыстойнаг театр ӕмӕ кинойы актер Карсанты Гурам. Киноныв у бинонты комедион мелодрама, кӕцы 30 июлӕй ӕвдыст цӕуы кинотеатрты. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕйы репортажы. Хуссар Ирыстоны театр ӕмӕ кинойы актер Карсанты Гурам ахъазыд бинонты комедион мелодрамӕ «Зӕронд цӕргӕсы». Фильмы премьерӕ стыр экраныл ӕвдыст цыд 30 июлы. Актер ахъазыд районы хицауы ролы, бюрократ ӕмӕ классикон хистӕр. «Зӕронд цӕргӕсы» кинонывы сюжет ӕвдисы ирон хъӕуы цӕрӕг зӕронд лӕджы. Архайы йӕ райгуырӕн хъӕу скуынӕг кӕнын ма бауадзыныл. Фильмы лозунг у «Хӕдзар цы ран дӕм ӕдзух ӕнхъӕлмӕ кӕсынц». Идея у вас, конечно, хорошая, отличная. Туристы нам нужны, и как его там, это деревня. Ну, ради такой инициативы, я думаю, и мост не сложно построить. Конечно, не сложно. Я же не разводной, как в Питере прошу. Да, точно. Так. У меня там роль главы района. Заметная роль, за что я благодарен, что утвердили на такую роль. Надеюсь, роль у меня получилась. Это судить зрителю. Слава богу, роль хорошая. Ну, отрицательный персонаж, но сам по себе фильм хороший, поучительный. Я думаю, что это вот именно для семейного просмотра. Никакой похабщины, все культурно, красиво. Кинонывы ссис режиссер Мурат Ногмовы ӕххӕстметражон дебют. Продюсерты хсӕн сты Цӕллаты Давид ӕмӕ Бадзиты Таймураз. Уыдон ма уӕд цы иу рӕстӕджы сты сценарийы автортӕ дӕр. Кинонывы сӕйраг ролтӕ ахъазыдысты Хъараты Алик, Павел Деревянко, Павел Левкин, Михаил Шульц ӕмӕ ӕндӕртӕ. Кинонывы ма хъазы не мбӕстаг, республикӕйы сгуыхт артист Гаглойты Артур. Уый хъазы бӕлццоны ролы. Киноныв фенӕн ис Уӕрӕсе ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны кинотеатрты, афтӕ ма платформӕ Оккой дӕр. Снимали это все наша осетинская компания, можно сказать. Это Бадзиев и Давид Салаев. И они стараются, за что им огромное спасибо, свои кинопроекты реализовывать и переносить в Осетию. Большей частью этот фильм снимался в поселке, шахтерском поселке Верхний Сгид и также в некоторых других районах Северной Осетии и частично в Москве. Кинолентӕ ист ӕрцыд 2024 азы. Йӕ иу хайы Цӕгат Ирыстоны хӕххон пейзажӕй спайда кодтой ӕрмӕст куыд фонӕн нӕ, фӕлӕ куыд радзырдон элементтӕй горӕттаг цардимӕ ныхмӕвӕрдӕй. Уӕрӕсейы ацы лентӕйы премьерӕ уагъд цыд 40-ӕстӕм Мӕскуыйы ӕхсӕнадӕмон фестивалы. Зӕронд цӕргӕсы кинолентӕ ма байгом кодта Киномаевкӕйы кинофестиваль Хъырымы дӕр. Фильм очень хороший. Не, не банальная тупая хохма, как говорится, не, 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 не попкорный такой фильм-комедия, а именно с глубиной, с посылом. Сюжет таков, что пропадает селение, и чиновники, чтобы его списать, не спонсировать, на бумаге хотят вычеркнуть селение. Там еще же проживает один старик, который всячески борется за выживание этого села. И, ну а там дальше, как говорится, не буду спойлерить. Идите в кинотеатр и смотрите с большим удовольствием. Тагъд рӕстӕджы ма Хъарсанты Гурамы хайадистимӕ рацӕудзӕн ӕндӕр проект дӕр, сериал Ӕвзӕрст. Проекты автортӕ уым дӕр сты Цӕлайы фырт ӕмӕ Бадзийы фырт. Сериал ист цыд Цӕгат Ирыстоны. Ног сериалы премьерӕ дӕр уагъд цӕудзӕн платформӕ Окко-йы. Тыбылты Эльвира, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ныр та базонгӕ ут фӕндзӕм августы нӕ республикӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ, сӕстӕрардзӕн чысыл къӕвда бонӕй 29 градусы, ӕхсӕвы 18. Дзауы районы ивгӕ, сӕстӕрардзӕн чысыл къӕвда бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы 18. Къуайса ивгӕ, сӕстуардзӕн къӕвда бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы 17. Ленингоры районы ивгӕ, сӕст бонӕй 29 градусы, ӕхсӕвы 18. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы ивгӕ, сӕстӕрардзӕн чысыл къӕвда бонӕй 29 градусы, ӕхсӕвы 11. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.